Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Elsawan Anawan. Uj k'acha llajtapi uj runa warmiwan iskay ususinwan ima tiyakoj kanku. Uj p'unchayqa mamanwan tatanwanqa waj karu llajtaman jatun wampupi ch'usasqanku. Jinallapi sinch'i para muyuj wayrantin rikhurimusqa. Yakuman wijch'uykusqa. Runa warmintin wañupusqanku. Iskaynin warmi wawakunaqa Elsa kuraj kaj, Anataj sullk'a kaj, mana tatayoj nitaj mamayoj qhepakusqanku. Kuraj wawaqa wasi ukhupi wisq'arayaj, nitaj jayk'ajpis llojsimojchu. Imajtinchus payqa Pujllaj jinalla phutikojtinkama wayrata jina makikunanmanta chhullunkata wich'umoj. Chaywantaj sullk'a ñañanta wañuchisaj nej. Chayta manchikuytawan mana llojsimojchu. Jinallapi iskayninku sipajyasqanku. Uj p'unchay Elsata llajtamanta kamachejta chijllananku kasqa, chaypajtaj payqa llojsimusqa. Jinataj manchay jatun raymita ruwasqanku. Chay raymipi Ana uj waynuchuta rejsisqa. Sawarakusaj nispataj Elsaman willaj risqa. Elsa manchayta phiñakusqa, mana munasqachu. Anaqa sumaj atiyniyoj sawarakusajpuni nispa Elsata astawan phutichisqa. Jinallapi manchay phutisqa, Elsa chhullunkata wich'uraspa sapa sach'aman ayqerisqa. Tukuy runapis mancharisqa chinkasqanku. Ana sapan qhepakuspa Elsata mask'aj llojsisqa. Chay ñanpi Christopher waynuchuwan tinkusqa, paytaj mask'ayta yanapasqa. Chanta uj chhullunka urpuwan Olaf sutiyojwan tinkullasqankutaj. Paynintin mask'aspa purisqanku. Uj p'unchay puriyninkupi chhullunka ch'ujllawan tinkusqanku. Chayqa Elsaj wasin kasqa nin. Ana sapallan yaykusqa, ñañanwantaj tinkusqa. Ripuy, mana chullunkawan wañuchiyta munaykichu. Ana mana ripuyta munasqachu. Elsataj mancharichisaj nispa chhullunkawan kachaykukuspa sonqonman chayarparichisqa. Chanta jatun rit'i usilluwan kachaykusqa. Chaytaj Anata qhochu masikunatawan ayqechisqa. Chaymantapacha Ana onqoyta qallarisqa. Tukuy kurkunman chhullunka junt'aykuyta munasqa. Christopherqa jampirikunaman pusasqa. Chaypi jampiri. Mana ñoqa sonqonta jampiymanchu. Kaytaqa juk jatun munanakuywan jampinanku tiyan. Nisqa. Chayta uyariytawan, Anaqa chay sawarakunan kasqa waynuchuta, Christopherwan Olafwan ima mask'aj risqanku. Chanta, Anaj wasinpi waynuchutaqa tarisqanku. Chaypitaj ujllakuway, much'akuway nispa Ana k'askaykusqa. Waynuchutaj. Mana, ñoqaqa Elsata sawarakunaypaj munarqani, mana qantachu, paywan khuska kamachi kanaykupaj. Nispa, wañushajta saqesqa. Jinallapi, astawan jaqaynejpi, chay waynuchuqa Elsawan tinkusqa, nisqataj. Ana, ñañayki qanpaj juchaykirayku wañun. Uyariytawan Elsa k'umuykuspa manchayta waqaj churakusqa. Waynuchutaj qhepanmanta k'ulluwan wajtashajtin, Ana ñak'ayllata jark'akusqa. Elsaj ñawpaqenman sayaykusqa. Chayllapi kurkuntaj chhullunkaman tukusqa. Chayta rikuytawan Elsaqa kutirimuytawan Anata waqaspa ujllaykukusqa. Chayllapi iskaynin ñañakunajtaqa munanakuyninku k'ancharirisqa. Anataj jampisqa rikhurisqa. Chaymantapacha Elsaqa sumajta chhullunka atiyninta apaykachaj. Manaña pitapis imanajchu kasqa. Christopherwan Olafwanpis kutimusqanku. Anaqa Christopherwan munanakusqa. Ujnin waynuchutataj jasut'isqanku. Chay llajtapeqa tukuy runa sumaj kawsakuyta qallarisqanku. Jatun sonqoyojman tukupusqanku. Elsawan Anawantaj sumaj kamachej kasqanku. Ancha kusikuy ukhupi sapa p'unchay paqarikusqanku. Chayllapi kay jawariyqa tukukapun. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.